Dollar video naina skang ang norok kaisa request khanyai please norok o video naina skang headphone thubina de ingya kheba kebo kari jaga onai di nini ma babu tongma jaga ro ta nai di ingya ke bezat ting nai se lei moni roino bakhana salago lei kering ke nang tera hamza khamoba abono saya da dol ro ang lei moni roi bakhana salago ne reke reke waini ni mangki bakhana shirang rakha o haidiba oi dol ro bahai tong kahamda phaidi dol ro ke singtine obidin bisingte Lwikhumu ni mungno na reels na mai famous agoi sorry dol ro sorry reels ni mungno te video sna mai famous angnai ti project buri ro goi malai kok salaina hamase o dol ro tai kaisa kok ang nor na sana mani pogis tongo ang tata bo phone bai kok sama theke gori bai kok sama taisa aram nangjak sugo abagai ang smart watch kaisa pai manaka nor jorsi paina musung ke nor bo pai mana abo just 900 taga ke na mano just norok ani link pai khangke simise 900 taga bai mannai Amazon ni link rijak tongo description norok paina musuke thangai paide emon aram nango gori bai kok samani josi norok search khai paina ke norok 1500 1400 amhai marubana ani link tei pai khangke norok 900 taga bai no aram se pai manana tai aram se kok chari যতন খলমখা আংবো সাইমানো নরক আন ভিডিও নাইনা ফাইয়ে হনে ভিডিও নাই থকজা কে ভিডিও ন লাইক খাইয়া ওই তা থাংবাই দিদ আকল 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 তাখন গনা কল মাহাই বাসি সুবই পুং মাহাই উজ্জা তপসি বিরই থাং মাহাই বাসি সুবই পুং রদি এহু মসাই পাইখে আনো কেবো পাইনাই দেহানাই বডি ফুনুদি body phomokdi kebo painai gere khe taisa somol supi di tururu tu dol rok norok ni bisingo ba kebo video ssenamai je sapana video ssenamai viral ingya thak sukjak dukhu nangai kabai tongnai rok tongkhang ke thangdi borong studio thangai video ssenam rina ba nang loge no video kaisa ssenama baino tripura ni borok joton no sini thangbai na tai nung bo famous ngi thanga ni mung bo kusuko kawane jeng bo sini baino ble no afro borong ni studio ni mung main bagida norok thangmaya ang tonglai ang sawi rwana tawana di borong ni studio ni mung kha Agartala Pekhagya dance studio pho Saiman khada dol rok tagle akon norok je famous ngna musungjang rok thangai a jaga studio thangai video kaisa senam ridi tobo norok famous ngbai di norok ni mung no kusugo ti sabai di ta dol rok thedi da hangke ba thangde thedi hai nono sabo mana khai tong satabuk theinani oi dol rong nor kebo da mana khai tong khana bono theinani oro bo theimano hin chai tong ti male angle ani gana tong khang ke sidda chaku ya phari de khamong yokhak thedi hinai to se hamza kya phong bono no nang bo pro theina abo se naising tong pho yango buma bo phasongle bini basajak Agartala bara tongoi tamo ungtong ya kono mungsa saimena ta amsik simina wan chokjak na ani basajak Agartala porwo Agartala kaham khaino pori tongo nok bara tongoi mase phaikang ke beton ro hana nango ane nok bara dam rangsima khati ganai kho amtui rok khane se wan chokjak tongna bini buma bo phangke yang basajak ke ang theinai maya khe theinai theimano bini bagoi amtui rok khane se chowang nangai se Ampa bona hamzago. Akon tamni bagai hamjak ba Lwikhumu phuina da hamjak na Lwikhumu bagai hamjago engkhana Lwikhumu bagai Titolawo kisa mang hakal ko mo YouTube ri baga kaisa musung ka bai mo mane kaisa logisyon phainai ka kenta kachang nai khane zai kutung khana mango guys so na vlog end khachinai so like comment ai banyo sargana like comment and sakang ko may rutok na masing phainai ka
rijai kutung tamna hin sai daman dol rok je legend rok ke saimani no warik sake moni tong kana kinaro thangai je saimai rok ke wan sagai nai di rijai kutung tamna hin akon bai rus rok khaijago hnai ta joli di do ang nono rus khaimani ya nung ani favorite actress se ang bai ke nono rus khaimanai ba abo just kaisa entertainment ni bagai sia akon ang bo thangka do nini bagai rijai kutung nai tungna bagai do thangka do hingke dol rok taisa ketal video malai phiona na singui tongdi bye